Аҕа халлаан алгыһынан, ийэ сирбит тапталынан, итиэннэ тулалыыр эйгэ харысхалынан үтүө күн тосхойдун. Күндү көрөөччүлэр саҥа күнүнэн, үүммүт саҥа сарыалынан барыгытыгар истиҥ, төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн атырдьах ыйын сэттис күнэ, нэдиэлэбит күнэ сырдык сэрэдэ, нэдиэлэбит ортолосто. Онон барыгытыгар кыайыылаах-хотуулаах үтүөкэн күнү баҕарабын. Мин ыытааччы Петр Кулаковскай эһигинин бииргэ буолуоҕум. Ити курдук оттон суоппардар ааһан иһэр айанньыттар хас биирдии дьону-сэргэни, республика олохтоохторун ити курдук уруйдуу айхаллыы көрсөллөр, уһуктуоххайыҥ, сэргэхсиэххэйиҥ, саҥа күнү, аламай күнү сыламынан барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ. Оттон бу күн аан дойду үрдүнэн туох бэлиэ түгэннэри чахчылары хаалларбытый? Ол туһунан кылгастык кэпсээн ааһыам. Бүгүн аан дойду үрдүнэн сулумах итиэннэ кэргэнэ суох дьон күннэрэ бэлиэтэнэр эбит. Итиэннэ бу күн 1803 сыллаахха бастакы нуучча сирин сирин эргийэр экспедиция саҕаламмыт күнэ. 1970 сыллаахха бастакытын компьютер нөҥүө шахмакка күрэх ыытыллыбыт уонна 149 сыл аннараа өттүгэр улуу поэт Федор Тютчев «Я встретил вас» диэн хоһоонун айбыт күнэ буолар. Онон айар-тутар эйгэлээх дьон ким билиэ баарай, баҕар бүгүн ручката илиистэ ылынаҥҥыт сурунан көрөөрүҥ, баҕар улуу хоһоон айыллан кэлиэн сөп буолуо. WhatsApp ситимин нөҥүө бэйэҕит эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытыҥ. Биһиги быһа эфиргэ үлэлии турабыт. 894 279 22 62. Халлааммыт туруга хайдах буолуоҕай? Билигин күн-дьыл билгэтин көрөн ааһыаҕыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 41 градус сылаас, күнүһүн 24, 25 градус, илин эҥэр 86, күнүһүн 23, 24, соҕуруу улуустарга сарсыардатын 8, 9, күнүс 23, 25 градус, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 11, 14, күнүс 27, 28, Өлүөнэ алын тардыытынан 6, 9, күнүһүн 23, 24 градус, Арҕаа улуустарга 9, 13, күнүс 26, 28, Халыман дигир улуустарыгар 3, 8, күнүс 13, 19 градус, Дьааҥыга 2, 7, күнүһүн 15, сүүрбэ, хотугулуу арҕаа улуустарга 2, 16 уонна күн устата 13, 22 градус сылаас туруоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чаас туругунан температурабыт 11 градус сылаас, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура балайда сылыйан биэриэҕэ, киин куораппытыгар күнүһүн 25-27 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Билигин үгүс дьон сэргэ ким эрэ уоппускаҕа барар, ким эрэ уоппускаттан, сынньалаҥтан үлэҕэ тахсар. Дьэ, үлэҕэ тахсааччыларга психологтар, тустаах үлэһиттэр, специалистар тугу сүбэлииллэр эбитий? Ол курдук эһиги үлэҕэ тахсар эбит буоллаххытына нэдиэлэ ортотугар тахсаргыт тоҕоостоох диэн сүбэлииллэр. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэр өрөбүл күннэри күннэргэ диэри аҕыйах хонук хаалар диэн этэллэр. Маны тэҥэ специалистэрбит көтөн кэлэн баран дьиэҕитигэр 2-3 күн сынньаныҥ, өйгүтүн-санааҕытын сааһыланыҥ диэн сүбэлииллэр. Уонна үлэ бастакы күннэригэр күүскэ түһүмэккэҕит, кыра бырагырааманы, кыра үлэни ылаҥҥыт кыраттан саҕалаан үлэҕитин үлэҕитигэр киириэххитин сөп диэн сүбэлииллэр. Ити курдук уоппускаттан үлэҕэ тахсааччылар ити мин эппит сүбэлэрбин абаларбын туһанаарыҥ, билигин республикабыт сүрүн сонуннарыгар болҕомтобутун ууруоҕуҥ. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт үтүө сарсырданан. Дьокуускайга сүрэх тымыр ыарыытын эмтиир киин бастакы сыбаайатын түһэрдилэр. 2021 сылга Национальнай медицинскэй киин тэлгэһэтигэр саҥа кардиологическай киин үлэтин саҕалыаҕа. 4 миллиард 597 миллион солкуобай суумалаах эбийиэк бырайыагын ааспыт сыл бигэргэппиттэрэ. Билигин 905 мөлүйүөҥҥэ үлэ ыытарга дуогабар түһэристилэр. Быйыл киин сыбаайатын уонна акылаатын түһэриэхтэрэ, онтон эһиилгиттэн тутуу күргүөмнээхтик барыаҕа. Бэлиэтээн эттэххэ, Саха сиригэр ордук элбэх киһи сүрэх, тымыр ыарыытыттан суорума суолланар. Онон 105 миэстэлээх кардиологическай киин тустаах ыарыыны эрдэттэн быһааран эмтииргэ төһүү буолуо. Аукцион быһыытынан сэттэ диэн тэрилтэни кытта контракт түһэрсэммит бу бастакы хвайны түһэрэбит бүгүн уонна то бу объект тутуллан 2021 сылга үлэҕэ киириэхтээх. Бу манна уонна бу медцентр тутуутун хаҕана тутуллубут уопсайдар тураллар. Манна элбэх киһи олорор этэ. Бу сайын устата биһиги бу дьиэлэри рассыылайдаатыбыт уонна бастакы дьиэни контракт түһэрсэммит эмиэ көтүрбүппүт уонна бу дьиэлэри эмиэ бу күннэргэ көтүрээһинин саҕалаан бүтэриэхтээхпит бу. Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи педагогическай колледжка кэлэр үөрэх сылыгар күнүскү кэтэхтэн үөрэххэ докумуону тутуу салҕанар. Быйылгы выпускниктар ситии-хотуу аттестатынан тургутугу ааһан алта идэҕэ үөрэниэхтэрэ. Үөрэнии болдьоҕо икки сыл уон ый буолар. Онтон тохсус кылаас кэннэ туттарсааччылар үс сыл уон ый үөрэнэн талбыт идэлэрин баһылыахтара. Күн бүгүн 105 миэстэҕэ 400 сайабылыанньа киирдэ. Үөрэххэ туттарсааччылар докумуоннарын электроннай почтанан Дьокуускай куоракка педколледж базатыгар итиэннэ Бүлүүгэ миэстэтигэр туттарыахтарын сөп. Элбэх сайабылыанньа хоту оройуоннартан, ону сэргэ Бүлүү бөлөх улуустарыттан киирдэ. Тутар хамыыһыйа атырдьах ыйын сүрбэһис күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Ордук тохсус кылаас кэнниттэн бааллар. Ол курдук дошкольнай отделениеҕа элбэх заявление киирэн турар, 86 заявление киирэн турар, 20 миэстэҕэ. Заочное отделение арыллар, дошкольное отделение, физкультурное отделение уонна педагогика дополнительного образования. Ол таһынан переподготовка эмиэ курстара бааллар. Коммерческай группа сылга 55 тыһыынча буолла быйылгы туругунан. Онтон бюджетныйга хабыллыбатах оҕолор отделениеларынан сылга 42 тыһыынчаҕа үөрэниэхтэрин сөп. Дьокуускай куорат строительнай уокуругар сыллата ыытыллар оҕону оскуолаҕа тэрийэргэ туһуламмыт аһымал аахсыйа үлэтин саҕалаата. Аахсыйа чэрчитинэн урбаанньыктар уонна уопсастыбанньыктар кыаммат ыал оҕолоругар оскуола таҥаһын, араас үөрэх тээбиринин ыларга күүс-көмө буолаллар. Бастакы бэлэҕи горкуннар дьиэ кэргэннэрэ тутан үөрүүлэрэ үксээтэ. Аһымал санаа аахсыйата атырдьах ыйа түмүктэлиэр диэри салҕаныа. Онуоха тыһыынчаттан тахса оҕо хабыллыаҕа. Эбэн эттэххэ, тустаах строительнай уокурукка 400 элбэх оҕолоох кыаммат ыал түөлбэлээн олорор. Биһи строительный округка элбэх баҕайы оҕолорор. Бу манна строительный округка 205 элбэх оҕолоох ыаллар бааллар. Кинилэр бу кинилэргэ икки аҥаар тыһыынча оҕо иитиллэр. Биһи округпут Дьокуускайга хаам элбэх ахсааннаах округунан биллэр. Ол аата бу манна сэттэ оскуола баар, 11 садик баар. Ол иһин хас биирдии оҕо биһи болҕомто ууруохтаахпыт. Ол сылтан управа, бу строительный округ управата бэйэтин дьаһалынан бу акция биллэрдэ. Бу манна акцияҕа предпринимателлэр, общественниктар, депутаттар, оннуттан хас биирдии киһи бэйэтин баҕатынан кыттыан сөп. Хотугулуу-Илиҥҥи Азия дойдуларын администрацияларын ассоциациятын хамыыһыйата Модун национальнай спорт киинигэр ыалдьыттаата. Тэрээһин Дьокуускайга ыытылла турар ассоциация мунньаҕын чэрчитинэн ыытылынна. Ыалдьыттарга мас тардыһыы, остуол оонньууларын хабылыгы, хаамысканы, хапсаҕайы, атах оонньууларын уонна хотугу многоборье курдук көрүҥнэри көрдөрдүлэр. Бу ассоциация регионнар икки ардыларынааҕы бииргэ үлэлэһиини көҕүлүүргэ туһуланар. Икки күн устата мунньах кыттыылаахтара спорт национальнай көрүҥнэригэр фестивалы тэрийии, оҕо спордун сайыннарыы боппуруостарын кэпсэтиэхтэрэ. Бэлиэтээн эттэххэ, бу Саха сирин бэрэссэдээтэллээн ыытан ыытар ассоциация бастакы мунньаҕа буолар. Дойдуларга араас хайысхаҕа бэйэ кэрдигэр опыт астаһан инники үлэлэригэр хайдыыга араас хайысханан үлэ ыһыылаһыруга буолар. Онно бу биһиги республикабыт спорт өттүн подкомиссия болар. Ол бу бес дойдуга тахаммыт бэйэ кэрдигэр опыт астаһыт онно уонна бу бэйэбит көрүнэрбит хайдыыларыгар туһунан туох түһэсэ түһэсиэхтээхпит. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанан туран биэриибитин биһиги Бүөтүр Иванович Бекетов бааматынньыгыттан сарсыардааҥы быһа эфирбитин салгыыбыт. Күөх луук кытылынан дьэ көрөр эбит буоллахха олус элбэх дьон-сэргэ хара сарсыардаттан эрдэ, эрдэ бириэмэ диэбэккэлэр кинилэр ким эрэ велосипедтиир, ким эрэ скандинавскай, скандинавскайынан хаамар, ким эрэ сүүрэр, көтөр, кыылларын, ыттарын маннык күлэйдэтэллэр эбит. Кырдьык эһиги тахсаҥҥыт эмиэ бу биэрэ кытылынан тахсаҥҥыт күлэйдиэххитин, сибиэһэй сай салгынынан дьон аҕыйаҕар сылдьыаххытын сөп. Оттон биһиги биэриибитигэр күннэтэ ойуур баһаарын туругун туһунан араас иһитиннэриилэр кэлэ тураллар. Ол курдук бэҕэһээ Ньурбаттан связка биир идэлээхтэрбит тахсаннар иһитиннэриилэрин тиэрдибиттэрэ. Оттон бүгүн Хаҥалас улууһун лесничествотын салайааччыта Александр Григорьев бэйэтин иһитиннэриитин тиэрдэр. Көрөн ааһыаҕыҥ. Хаҥалас улууһугар быйылгы пожароопасный сезоҥҥа уопсайа 13 ойуур баһаара буолан ааста. Онтон 13-е барыта ликвидированнай. Уопсайа иэнэ 306 га ойуур сиригэр буолан ааста. Уопсай үлэлээбит дьоннор уопсайа 188 киһи үлэлээтэ, алта тыраахтар, 28 массыына үлэлээтэ. Ол быыһыгар самолет Б-200 эмиэ кэлэн көмөлөһөн барда. Бу ааспыт өрөбүллэргэ биир күн үс баһаары регистрациялаабыппыт. Иккитэ Нөмүгү нэһилиэгин территориятыгар буолбута, биир Үөһээ Бэстээх территориятыгар буолбута уонна ол биир Сиинэ нэһилиэгэр эмиэ буолбута таһыгар. Оннутун олохтоох нэһилиэнньэ көмөлөстө аҕай. Аҥарда Сиинэҕэ мобилизованнай дьон олохтоох нэһилиэнньэттэн 31 киһи көмөлөстө. Нөмүгү баһаарыгар Уулаах Аантан, Өктөмтөн, Покровскай куораттан уопсайа 29 киһи олохтоох нэһилиэнньэ кэлэн көмөлөстө. Оттон Аммаҕа хаһааҥҥытааҕар да өр кэмҥэ куйаас кураан күннэр тураннар оттооһун күргүөмнээхтик билигин ыытылла турар. Ол эрэн ардах суох буолан от үүнүүтэ мөлтөх, онон сорох хаһаайыстыбалар бар сирдэрин оттоон бүтэрэн эрэллэр диэххэ сөп. Анатолий Баишев салайааччылаах Давидов хаһаайыстыба күн бүгүн иккис сиригэр көһөн оттоон саҕалаата. Амма аатырбыт мадьынытын Анатолий Баишевы саха дьоно үксэ добун түһүлгэлэр ыһыылаах-хаһыылаах күрэхтэһиилэригэр кыайан-хотон өрөгөйдүүрүн көрөн-истэн билэллэр. Ол эрээри кинини хаһаайыстыба салайааччытын быһыытынан ахсааннаах киһи билэрэ буолуо. Амма производственнай кооперативтэн арааран сылгыны иитии салаатыгар 4 сыллааҕыта туспа Давидов хааччахтаммыт эппиэтинэстээх обществоны тэрийбиттэрэ. Бу саҥа тэрилтэнньигэр эппиэтинэһи опыттаах сылгыһыт, биллиилээх ат баайааччы Анатолий Баишевка итэҕэйэн сүктэрбиттэрэ. Һылгынан уонна һылгынан аттан сүрүн һылгынан ынаҕынан дьарыктанабыт. Үлэлиир дьабыт төрт окордаахпыт, икки мунньардаахпыт, төрт рулоннаахпыт, биир саҕалааччы, оны биир повардаахпыт. Анатолий Анатольев салайааччылаах хаһаайыстыба күн бүгүн от үлэтин үгэнигэр сылдьаллар. Тэрилтэ сыллата Кэскил бааһынай хаһаайыстыбаны кытта кыттыһан оттууллар. Билигин Чакырга баар сирдэрин бүтэрэн, эбии атын сири кэпсэтэн онно көһөрө сылдьаллар. Окко улаана биһи ньуулар кэнниттэн кизбиппит. Былырын тоннанан ааҕар булаппыны бин руломмут штуканан ааҕабыт. Инигинэн оппут олох мөлтөх былырын булаан бу чакыры бүтэрэн күбээни бүтэрэн олоробут. Мохочой кэлиэхтаахпытын туохха Покровка тахар буоллубут. Былырын булаана үс тыһыынчата тахха штука булаана быыл 800 штука. Хаярка быдарахан эбэт, запчастар быдарахан эбэт. Онна Она бу тон атаги бу биһи техникаларым булаана бу рулоннарым 10 сыллаах 10 сыл уже һырыттылар инигинэн эрген бүтэн сварка сварка күүнэ дьэбит. Давидов хаһаайыстыба кырачаан көмөлөһөөччүтэ Артем Иванов кыра эрдэҕиттэн окко тэҥҥэ сылдьар. Билигин уол улаатан хаһаайыстыба солбуллубат ас астааччыта буола сылдьар. То иһит уйабын, повардыбын. Кимнээх тыһырдаҕын? Бу убайдарбын кытта. Оттугу таһынан тугун аатыйса? Хайыбыт, хөтүөлээччибит дьарыктанабыт, түүрэбит. Анатолий Анатольевич тренер быһыытынан эмиэ үгүс ситиһиилэрдээх. Кини дьарыктаабыт уолаттара араас күрэхтэргэ кыттан бириистээх миэстэлэргэ тиксэллэр. Маныаха уолаттар сайынын тренердэрин кытта окко эмиэ сылдьыһаллар. Манна заайаҕа тыҥын хайыгыт, маны быраҕаат. Түгэтэ, түгэтэ. Уолаттар үлэни дьарыктарын кытта тэҥҥэ дьүөрэлээн бириэмэлэрин сөпкө туһаналлар. Саҥа күҥҥэ анаан Тамара Сметанина, Илья Лыткин. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр биһиги уһукта таарыйа биэрибитин салгыыбыт, саҥа күн биэрии быһа эфиргэ үлэлии турар. Биһиэхэ бастакы ыалдьыппытынан кэллэ Бичик кинигэ кыһатын пиар-менеджера Наталья Протопова. Наталья үтүө сарсыарданан. Дьэ бүгүн туох сонуннааххыный, кинигэ эйгэтигэр туох саҥа кинигэлэр таҕыстылар, ону баһаалыста билиһиннэр эрэ. Дьэ, мин эһиэхэҕэ наһаа үчүгэй саҥа кинигэлэр билиһиннэрэ кэллим үтүө күнүнэн. Ол курдук суруйааччы Елена Семцова Корсуннаах Аптаах Аптаах остуоруйалар диэн саҥа кинигэтэ күн сирин көрдө. Оҕолорго аналлаах. Оҕолорго аналлаах, аха. Бу остуоруйаҕа биэс остуоруйа киирдэ, уопсайа. Наһаа үчүгэй темалаахтар диэххэ сөп. Ол курдук оҕо кырдьыксыт, хорсун, чиэһинэй, чугас дьоҥҥо, доҕотторго бэриниилээх буоларга, айылҕаны харыстыырга, олоҕу таптыырга аналлаах наһаа үчүгэй ис хоһоонноох остуоруйалар таҕыстылар. Бу остуоруйаны бичик маһыннартан атыылаһыахха сөп, атыыга баар диэххэ сөп. Ону таһынан биһиэхэҕэ бу хабыс саҥа буруолуу сылдьар бэчээттэн илик таабырыннар диэн кинигэ таҕыста. Бу кинигэ бу Григорий Семенович Тарскай талааннаах тылбаасчыт, библиограф, кыраайы үөрэтээччи бэчээттэнии таабырыннар диэн бу кинигэтэ таҕыста. Бу Уус Алдан улууһун Дөпсүн оскуолатын кыраайы үөрэтэр музейыгар рукопиһыгар сытар. Хаһан даҕаны, ханна даҕаны киэҥ эйгэ таххарык таабырыннар таҕыстылар. Онон бу дьоҥҥо наһаа интэриэһинэй. Сорох таабырыннары үгүс дьон билэр, онтон бу таабырыннар өссө даҕаны ким да билбэт. Киэҥ эйгэ Таайтарылла иликчэ. Аха, таайтарылла илик таабырыннар. Онон ханнык баҕарар киһиэхэ аналлаах, киэҥ арагаҥа ананар. Онон дьэ саха дьоно баһаалыста дьэ бу таабырыннары ыллаххытына наһаа үчүгэй элбэх таабырыннары билиэххит. Араас тиэмэлээх Араас тиэмэлээх таабырыннар. Аха. Ону таһынан бу оҕону остуолкайдык саҥарарга үөрэтии уонна сурукка үөрэнэргэ бэлэмнээһин диэн Игнатий Иванович Каратаев босуобуйата күн сирин көрдө. Бу босуобуйа уһуйаан иитээччилэригэр, төрөппүттэргэ аналлаах буолар. Ол курдук бу үһүс таһаарыыта буолар. Ол эбэтэр бу босуобуйаны төрөппүт, уһуйаан иитээччилэрэ оҕону хайдах отун сөпкө саҥарарга, тыла-өһө сайдарыгар аналлаах наһаа үчүгэй таһаарыы диэххэ сөп. Билигин оскуола кэмэ чугаһаата, онно олох Бу саха уһуйааннарыгар олох саамай сөптөөх диэн этэбин. Ону таһынан дьэ бу саамай интэриэһинэй биһи оонньуурдарбытын аҕаллыбыт. Бу оонньуур икки икки туохтаах оонньуур аҕаллым сэ. Биирэ Остуоруйа дойдута. Биирэ буланы олоҥхо дойдута диэн. Дьэ бу туох оонньуурдары диэтэххэ бу фетртан оҥоһуллубут наһаа үчүгэй босуобуйа диэн буолар. Бу пособиены оҕолор хайдах оонньууллар диэтэххэ, хонуу көстөр дии. Холобура бу олоҥхо дойдута. Бу олоҥхо дойдутугар олоҥхо дьоруойдара көстөллөр. Бу олоҥхо дьоруойдарын учуутал, төрөппүт, уһуйаан иитээччитэ холобура оҕолорун наһаа үчүгдүк сөпкө саҥарарга, тылы байытарга, кэпсиир дьоҕуну сайыннарарга аналлаах пособие буолар. Холобура бу хонууга олоҥхо дьоруойдарын хамсатан көрдөрөн оҕону кэпсэттэрэр, ыйытык биэрэр. Холобура ханнык дьоруой олоҥхо дьоруойун сөбүлээтин, аллара дойду диэн тугуй, ханна баарый игин диэн уонна уопсайынан элбэхтик тоҕо-тоҕо диэн ыйытыктарга эппиэттээн оҕо кэпсиир дьоҕурун сайыннарыан сөп. Ону таһынан остуоруйа дойдута диэн бу көрдөрдүм эмиэ бу фетртан оҥоһуллубут оонньуур босуобуйа буолар. Хас саастарыттан үөһэ оонньуохтарын сөбүй диэтэххэ үс саастарыттан үөһэ буолар. Бу фетртан оҥоһуллубут диэтин магниттаах туо эбэтэр туохтан тутуллан турарый? Сыһыар ай оонньоо диэн бу үс Ото сыстан тураллар аха фетртан була. Уонна бу остуоруйа остуоруйа эмиэ геройдара бөтө бааллар. Бу остуоруйа дьоруойдара эмиэ оҕону эмиэ кэпсиир дьоҕурун сайыннарарга холобур бу дьоруойдар эмиэ ыйтан сөп. Ханнык дьоруойу сөбүлээтиҥ, ханнык куһаҕан мөкү үчүгэй дьоруой баарый, куһаҕан дьоруой баарый диэн холобура. Уонна элбэхтик эмиэ тоҕо диэн ыйытыкка эппиэттиэххэ сөп дии саныыбын. Бу бу оҕону эппитим курдук төрөппүт эмиэ бэйэтэ уһуйаан эрэ иитээччилэрэ диэн буолбакка, оттон төрөппүттэр бэйэлэрин оҕолоро эмиэ атылаһаннар, үс саастартан үһэ саастаах оҕолорго ыланнар сайыннарыахтарын, үөрэтиэхтэрин сөп. Дьэ кырдьык даҕаны биһиги кэнчээри кэскиллэрбитигэр оҕолорго аналлаах үчүгэйкээн бу кинигэлэр тахсыбыттар, бу курдук босуобуйа таҕыста уонна куорсуннаах ити хаҥа остуоруйа кинигэтэ. Сөп, Наталья, Наталья кэлэн ыалдьыттаабыкка эйиэхэ махтал, ситиһиилээх күнү баҕарабыт эйиэхэ. Кэлэн кэпсии турар саҥа кинигэлэр. Биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт ол курдук күндү көрөөччүлэр эһиги уһун кыһыҥҥы күннэр устата дьиэҕитигэр олороҥҥут моонньоҕон тон оҥоһуллубут барыанньаны сиэххитин баҕарар итиэннэ олбуоргутугар үүннэрэр санаалаах буоллаххытына эһиги билигин кэлэр устууну сүбэни маны көрөн ааһыҥ. Соҕуруу дойдуттан үрдүк үүнүүлээх садовой моонньоҕон көрүҥүн уонна тыа моонньоҕонун холбообуттарын түмүгэр Иннокентий Федоров тэлгэһэтиттэн ортотунан сылын аайы 5-6 биэдэрэ моонньоҕону ылар. Моонньоҕону үүннэрэргэ икки сүрүн условияны тутуһуохха наада. Кинини хортуоска бааһынатын курдук ыраас сиргэ олордоҕун бааһынаҕа. Метр да метр курдук эбэтэр балтараа да метрэ буоллун төһөнөн улахан оччонон үчүгэй. Оччо сири сыыс оттон ыраастаан баран, ытыстаан баран олоттоххо кини үүнүүнү биэрэр. Иккис секретэ диэн саас хаар ууллаатын кытта саас хаар ууллаатын кытта ити апрель ый бүтэһигэ буолар, үһүс декадата. Ол онно олох буочуканан ууну оргутан баран, олох итиилии бу үүнээйилэри бэйэтин кини аннын, тулатын, оту барытын лейканан өлгөмнүк итии уунан ошпаривайдыахха наада, кутуохха наада. Оччоҕуна онно үөттэр сымыыттара бааллар, үөттэр үөттэр бэйэлэрэ да кыстаан сыталлар, олор буһан өлөн хаалаллар. Олор өллөхтөрүнэ бу үүнээйи сэбирдэхтэри үчүгэйдик тыллаллар, сибэккилэрэ, самый главное сибэккилэрин сиэн кэбиһэллэр ити үүнээйилэр. Суоктарын эмэннэр үчүгэй баатык өлгөм баатык сибэккилиир, ол гынан баран отон биэрбэтэ дииллэр. Итиннэ сытар биричиинэтэ. Үһүс секретэ диэн бу үүнээйини үүннэрэргэ чыычаахтар биир өһөбүлүүр ботахпыт. Чыычаахтар эмиэ өһөбүлүүллэр. Онон мин бу эргэ муҥханы, илими туттабын. Отону үөскээн барда ыламмын үчүгэйдик сабан кэбиһэбин, чыычаах киирбэтин курдук. Онон мин урожайбын толору хомуйабын. Кини аҕыс укка Люция, Якутская уохта, Мүлүчээнэ диэн суортары олордор. Быйыл кураан сайын буолан орто үүнүүнү ылабын диэн былаанныыр. Санатар эбит буоллахха, Якутская диэн көрүҥү саха биллиилээх суруйааччыта Иван Гоголев кэргэнэ, селекционер Мария Черткова оҥорон таһаарбыта. Карина Семенова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Ити курдук бэйэҕит олбуоргутугар тиэргэҥҥитигэр күөх оту итиэннэ бэйэҕитигэр аналлаах сөбүлээн үргүүр бэйэҕит отонноргутун үүннэриэххитин сөп тускутугар туһаныҥ. Биһиги биэриибит түмүгэр пуонда туһунан кэпсэтиэхпит. Ол курдук сайыҥҥы күннэри баттаһа, күнү-дьылы баттаһа дьэ дьон-сэргэ билигин оттуур, мастыыр, олорор дьиэлэрин, мэндиэмэннэрин кинилэр өрөмүөннүүллэр, тупсараллар. Оттон бу күннэри баттаһа Саха Республикатын элбэх квартиралаах дьиэлэри толору өрөмүөннүүр фонда үлэтэ-хамнаһа оргуйа турар. Дьэ, бу фонда үлэтин-хамнаһын туһунан, инники былааннарын, хайдах бара турарын туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ. Саха Республикатын элбэх квартиралаах дьиэлэри толору өрөмүөннүүр фонда юриһа Петр Константинов. Петр, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, Петр. Үтүө сарсыарданан Хатайган олохтоохторо. Дьэ, көрөөччүлэрбитигэр баһаалыста кэпсиэххэ бу фонда туһунан. Бу тон 2013 сыллаахха 2014 сылларга жилищный кодекска уларыйыы киириэҕиттэн саҕалаан бу элбэх квартиралаах дьиэлэргэ олорор, уопсай дьиэлэргэ олорор дьоннор дьэ бу урут эрдэ холобур бу дьиэни хааччыйар дьиэни көрөр уонна оттон администрациялар нөҥүө капитальный ремонт барар эбит буоллаҕына билигин дьэ мантан саҕалаан Бу фонданы хайаан даҕаны тэрийиэххэ наада. Бу дьиэ бары капитальнай өрөмүөҥҥэ хаччыларын бииргэ ууран, онно дьэ сытыаран, үлэни региональнай программа быһыытынан ылынан хас сыллаахха тугун оҥоробутуй, хайдах оҥоробутуй диэн былааннаан оннук үлэни ыытар туһунан ити 2013 сыллаахтан 2014 сыллаахтан аҕаламмыта. Балай да бириэмэ ааспыт дьэ бу ааспыт сыллар устата төһө элбэх дьиэни өрөмүөн үлэтэ ыытылынна? Уопсайттан биллэн турар бу региональная программа бигэргэнэн аҕыйах цифралардаахын холобур бу 2019 сыл тохсунньу ый түмүгүнэн уопсайа бу региональная программа 4300 кэриҥэ дьиэ баар эбит буоллаҕына онтон төрдүн төрдүнчэ бырыһыана мас дьиэ буолар бу мантан 200 2700 дьиэтэ холобур техническай обследование диэни барыахтаах ол эбэтэр техническай үөрэтиини бу дьиэлэр хаарбах туруктаахтар эбэтэр буоллаҕына бу отон өрөмүөннүүргэ экономически барыһа суох диэн аатыраллар. Элбэх үбү хачыны Элбэх үбү хачыны эрийэллэр, тоҕо диэтэххэ мас дьиэни өрөмүөннүөх кэриэтэ, хаҥа дьиэни туппут быдан ордук диэн. Онон биллэн турар мас түргэнник буорту буоларынан хибээстээн инник диэн оттон бу үлэлэр ыытыллыахтаахтар. Онотон бу улахан региональная программа кылгас болдьохтоох региональная программа былаана диэн баар холобур 4000 тан тахса дьиэни барытын бииргэ өрөмүөннүүр туһунан буолбакка 2019-2021 сылларга ыытыллар дьиэ ахсаана холобур 2018 сылтан 320 дьиэ көспүтэ. Ол аата былырыын 320 дьиэни кыайан өрөмүөннүүр кыахпыт суох этэ. Үп-харчы кырыымчыгынан сибээстээн. Оннотон 2019 сылга быйыл 506 дьиэни өрөмүөннүөхтээхпит диэн былаан быһыытынан. Итинтэн буоллаҕына уопсайа 375 эмиэ мас дьиэ буолар. Отун улуустарынан лан көрөр буоллахха бу араас улуустарга, нэһилиэктэргэ төһө өрөмүөн үлэтэ ыытылыннай? Уопсайынан бу билиҥҥи туругунан холобур биһиги фондабыт 14 улууһунан үлэлии-хамныы сылдьар. Холобур буоллаҕына билигин биһиги 220 дьиэни өрөмүөннүүр туһунан договор түһэрсэммит билигин бэдэрээтчик биллэн кимнээх үлэлииллэрэ-хамныыллара биллэн сорохтороттон үлэлэрин хайыы-үйэ номнуо бүтэрэн эрэллэр. 397 курдук дьиэ чааһын өрөмүөннүөхтээхпит. Ол аата конструктивные элементы дома диэт. Ол аата ити ититэр систиэмэ, истиэнэтэ, кирдээх ууну ыытар систиэмэ, уот систиэмэтэ, бутуга дьиэ акылаата, крышата, лива ити барыта оҥоһуллуохтаах. Онон 14 улууһунан холобур бу Покровскайга, Дьокуускай куоракка, Жатайга, Уус Нераҕа, Тиксиигэ, Мирнэй, Нерюнгри, Ленскэй, Алдан курдук ити улахан промышленнай бөһүөлэктэрбитигэр биһи куораттарбытыгар инник улахан үлэлэр оттон ыыта дьэ 14 улууһунан. Ото хоту сытар иин улуустарга холобура бэдэрээтчиктэр үлээн баҕалаабыт тэрилтэлэр хайдах туохтан хаалыахтаахтары ханна биллиэхтээхтэр? Биһиги бу дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министерствота бу 615 Российскай Федерация постановлениетынан кинилэр квартал ахсын туох ыыталлар бу предварительный отбор подрядных организаций диэн. Бэдэрээтчик буолуон баҕалаах дьоннор бу бу отбору ааһыахтарын наада. Кинилэр биллэн турар ирдэбилгэ эппиэттиэхтээхтэр, хас эрэ үлэһиттээх буолуохтаахтар, техникалаах буолуохтаахтар. Маннык үлэлэргэ кинилэр допустаах буолуохтаахтар. Холобур, биһиги гааһы кытары үлэлиэхпитин сөп. Инникки эмиэ холобур оттон сөптөөх үөрэхтээх, инженердээх, үлэһиттээх буоллахтарына биллэн турар кинилэр ити отбору ааһаннар, онон биһиги аукционнарбытыгар кыттыыны ылар бырааптаахтар. Оттон пуондаҕа бу үп-харчы көрүллүүтэ хайдаҕый? Ти үп-харчы көрүллүүтүн өттүнэн этэр буоллахха, дьон оттон били маннык диэн ханыыр холобур биһиги бу фондаҕа сүрдээх элбэх харчыны ый аайы биэрэбит, үлэ ыытыллыахтаах, сүрдээх элбэх харчы хомуллар диэн. Онон биллэн турар, харчы хомулуута Россия үрдүнэн уопсай туох хартыына көрөр буоллахха, ортоттон арыйчы билигин намыһах көрдөрүүнү биһиги билигин биэрэн олоробут. Оннуттан бу дьон хомуйбут харчытыгар эбии республика бюджета сылын ахсын 220 сэттэлии мөлүйүөн курдугу көрөн олорор. Сыл аайы 227 мөлүйүөнү көрөр. Холобур, ити харчыны барытын холбуубут. Уонна онно биллэн турар олохтоох бэйэни халайыны администрация үлэһиттэрэ эмиэ кыттыыны ылыахтарын наада. Биллэн турар, билигин администрациялар сүрдээх эмиэ кырыымчык бириэмэҕэ олороллор, никон онон ким эрэ көрөр үгүн, ким эрэ көрөр кыаҕа суох. Сөп, кэлин кэпсээбиккэр эйиэхэ махтал буолуохтун, Петр. Күндү көрөөччүлэр, манан саҥа күн биэрии түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри.